Helo, a chroeso i sesiwn e-sgol ar Uned 1.6 y Tabl cyfnodol. Mae hwn ar gyfer y pwnc Cemeg, Uwch, Gyfrannol. Nawr, mae yna lwyth o fideos a wybodaeth ar wefan e-sgol ar gyfer amrywiaeth o bynciau, felly edrychwch fyna ar gyfer bach o help, bach o gymorth wrth i chi adolygu ar gyfer unrhyw asesiadau ac aroliadau sydd yn dod lan yn fuan. Reit den, felly, yn gyntaf, beth fi eisiau gwneud yw just edrych ar bach o wybodaeth am y tabl cyfnodol i sicrhau bod chi'n hyderus yn gwybod eich ffordd o gwmpas hwn. Felly, yn gyntaf, mae elfennau yn cael eu trefnu yn ôl y rhif atomig. Yr enw ar y colofnau vertigol yw grwpiau. Yr enw ar y rhesi llorweddol yw cyfnodau. Mae gan bob un o'r elfennau mewn cyfnod yr un nifer o blisg quantum, sy'n cynnwys electronau. Yr un nifer o blisg. Mae'r tabl wedi rhannu'n flociau, fel gallwch chi weld o'r diagram, mae'r lliwiau yn helpu fyna. Ac yn ola, mae'r enw'r bloc yn dangos yr orbitol lle mae electronau allanol yn elfennau'n gorwedd. Felly, fel gallwch chi weld fyna, mae dyn ni bloc C, bloc D, bloc P, F ac yn y blaen. Felly, dyna nhw wedi nodi ar y tabl cyfnodol fan hyn. Tueddiadau, trends. Mae egni eioneiddiad ac electronegatifedd yn cynyddu wrth fynd ar draws cyfnodau'r tabl ac i fyny'r grwpiau. Mae'n hawdd colli electronau yn bloc C gan ffurfio cationau a ffurfio cyfansoddion ionig. Yn bloc P, grŵp 3, mae'r egnion eioneiddiad yn rhy uchel ac felly mae rhannu electronau yn gyffredin. Felly, bych chi'n gyfarwydd â bondiau covalent ni'n sôn am fan hyn. Mae'r elfennau mwy electronegatif yn grwpiau 6 a 7 yn gallu derbyn electronau gan ffurfio anionau mewn cyfansoddion ionig. Felly, wybodaeth sydd fan hyn, rhywbeth chi barod yn gwybod o astudio tygau, ond mae'n rhaid bod chi'n hyderus nawr cyn symud ymlaen ac yn adnabod y tueddiadau yma. Felly mwy o tueddiadau ar y sleid nesaf. Mae valens yn tueddu o gynyddu gyda rhif grŵp hyd at 4 ac yna yn lleihau 8- rhif y grŵp hyd at 1 yn grŵp 7. Mae elfennau fel rheol yn fetelau pan fydd yr egnion eioneiddiad yn isel ar y chwith ac yng ngwaelod y tabl ac yn yr elfennau trosiannol yn bloc D. Mae anfetelau i'w cael yn y rhan ucha ar y dde, lle mae'r egnion eioneiddiad yn uchel. Mae elfennau lled ddargludol i'w cael rhwng y ddau rhanbarth hyn. Unwaith eto, chi wedi edrych ar hwn yn barod yn y blynyddoedd cyn. Cofiwch lleoliad metelau anfetelau a'r lled ddargludyddion yn y tabl cyfnodol. Mae'r tueddiadau mewn tymereddau ymdoddi yn fwy cymhleth. Felly mae dim tuedd amlwg fan hyn. Mae hwn yn dibynnu ar mas atomig, y math o fondio a'r math o adeilad solid. Ond, yn gyffredinol mae nhw'n 1. Lleihau wrth fynd i lawr grŵp 1. 2. Cynyddu wrth fynd i lawr grŵp 7. 3. Cynyddu wrth fynd ar draws cyfnodau hyd at grŵp 4. A 4. Lleihau yn sydyn wrth i'r elfennau ffurfio moleciwlau diatomig sy'n cael ei dal ynghyd yn y cyflwr solid gan rymoedd rhyngfoleciwlaidd gwan. Reit, felly o'n i'n meddwl bys fe'n ddefnyddiol i chi i weld y sleid yma. Mae hwn wedi dod o nodiadau Bangor, nodiadau da sy'n crynhoi tipyn o nodiadau Uwch Gyfrannol a lefel A hefyd. Felly, os ni'n edrych ar y bocs ar y gwaelod yn gyntaf,
Mae'r elfennau wedi trefnu yn ôl rhif atomig o'r lleia i'r mwyaf. Yn amlwg, mae hwn yn ail ddweud ychydig o'r pwyntiau fi newydd sôn, ond mae'n dda i weld hwn eto mewn ffurf gwahanol. Mae 8 grŵp vertigol a 7 cyfnod llorweddol. Mae elfennau yn yr un grŵp yn dangos priodweddau tebyg gan fod ganddynt yr un nifer o electronau yn eu plisg allanol. Mae nifer yr electronau allanol yn cyfateb i'r rif y grŵp. Felly 1 electron allanol, grŵp 1, er enghraifft. Mae valens yn cynyddu gyda rhif y grŵp hyd at 4 ac yna'n lleihau i 8 tynnu rhif y grŵp. Mae'r ymdod bwyntiau'n amrywio oherwydd y cynnydd mewn electronau i fondio'n fetelig o grwpiau 1 i 3 ac ar ei uchaf yn grŵp 4 oherwydd bondiau covalent cryf. Yna maent yn lleihau oherwydd y moleciwlau diatomig sy'n ffurfio yn grwpiau 6 a 7. Diatomig wrth gwrs yw 2 atom wedi bondio, er enghraifft, o 2 ocsigen. Felly, os ni'n mynd i bocsys o gwmpas y tabl cyfnodol nawr, o gwmpas y diagram, mae ymdod bwyntiau'r elfen yn cynyddu hyd at grŵp 4 ac yn lleihau lawr i grŵp 7, gallwch chi weld fyna wedi anodi. Mae elfennau bloc P yn ocsidio, mae grwpiau 6 a 7 yn ennill electronau ac yn ffurfio anionau yn rhwydd. Byddai'n sôn am ocsidio a rhydwytho nes ymlaen. Mae ocsidiau elfennau bloc P yn basig. Felly, unrhyw un sydd wedi bondio at ocsigen fyna, fydde fe'n basig. Wedyn, mae egni ioneithiad ac electronegatifedd yn cynyddu ar draws cyfnod ac i fyny grŵp. Mae ocsidiau elfennau bloc S yn asidig, ac mae elfennau bloc S yn rhydwythol. Maent yn colli electronau ac yn ffurfio cationau yn rhwydd. Eto, mae hwn yn wybodaeth byddwch chi wedi gweld yn barod yn astudio tygau. Ond felly mae yna eiriau newydd fan hyn fel rhydwythol, ocsidiol ac ati, cationau, anionau, efallai byddwch chi ddim mor gyfarwydd â ddefnyddio hwn. Felly, y geiriau yma, wrth i chi symud ymlaen trwy'r flwyddyn, sicrhewch bod chi yn deall beth yw ystyr y geiriau yma ac yn gallu ddefnyddio nhw'n gywir mewn atebion ac esboniadau. Rhydwythiad ac ocsideiddiad, neu redox. Ocsideiddiad yw colli electronau. Rhydwythiad yw ennill electronau. Nawr, ar y gwaelod fyna, yn y bocs ar y dde, mae gyda ni geiriau fyna yn Saesneg. Mae bobl yn hoffi cofio y rheol yma gyda electronau trwy gofio oil rig. Felly, oxidation is loss of electrons. So, oxideiddiad yw colli electronau. A wedyn rig, reduction, is gain of electrons. Rhydwythiad yw ennill electronau. Felly, os gallwch chi gofio oil rig, ond yr unig peth, please, cofiwch, maen nhw'n sôn am electronau fan hyn. So, colled neu enilliad electronau. Mae ocsidydd yn rhywogaeth sy'n derbyn electronau. Felly, ocsideiddiad yw colli electronau, ond ocsidydd yw rhywogaeth sy'n derbyn electronau. Wrth derbyn electronau, mae'n cael ei rhydwytho yn y broses. Mae'r rhydwythydd yn rhywogaeth sy'n rhoi electronau. Mae'n cael ei ocsidio yn y broses, felly dyma'r gwrthwyneb i chi. Ffordd arall i weld os mae adwaith yn un redox yw cyfrifo gwerth ocsideiddio'r atomau neu ionau. Os yw'r rhif ocsideiddio yn cynyddu, mae'r rhywogaeth yn cael ei ocsidio. Os yw'r rhif ocsideiddio yn lleihau, mae'r rhywogaeth yn cael ei rhydwytho. Felly tipyn o rheolau fyna i chi gofio a diffiniadau. Efallai bydd yn ddefnyddiol i chi gofio un yn bendant, a wedyn chi'n gwybod y gwrthwyneb yw ar gyfer yr un arall. Felly, mae yna dasg nawr i chi.
Beth hoffwn i chi wneud yw cwblhau y canlynol. Felly mae yna paragraff yn hyn ar rhydwythiad ac ocsideiddiad, redox. Fi'n mynd i rhoi chydig o eiliadau, mwyn i chi stopio'r fideo ac wedyn ail cychwyn ar ôl i chi drio hwn a gobeithio ei ateb yn llawn. Felly stopiwch y fideo nawr a wedyn ail dechreuwch pryd chi wedi gorffen. Diolch yn fawr. Felly dyma ni. Mae'r geiriau fan hyn oedd ar goll yn y paragraff. Mewn adweithiau redox, caiff electronau eu trosglwyddo o'r naill sylwedd i'r llall. Yr enw a'r sylwedd sy'n rhoi electron i sylwedd arall yw rhydwythydd, ac mae'n cael ei ocsidio drwy'r broses hon. Mae'r sylwedd sy'n ei derbyn yn cael ei rhydwytho. Felly, hawdd i fynd yn anghywir fan hyn, sicrhewch bod chi'n hyderus yn adnabod ac yn gallu ddefnyddio'r geiriau rhydwytho, ocsideiddio ac yn y blaen mewn ffordd hyderus. Da iawn chi, os geithoch chi reina i gyd yn gywir. Reit, rifau neu cyflyrau ocsidiad y tro hon. Dyma system cyfrifo fuddiol ar gyfer redox sydd â rheolau syml. Fi'n siŵr bod chi wedi edrych ar rhain yn barod, ond dyma'r prif rheolau i chi gofio wrth bennu cyflwr ocsidiad ar elfen. Sy'n rhan o, gall fod yn rhan o cyfansoddyn neu arben ei hunan. Felly rhif 1, mae gan bob elfen rif ocsidiad o 0, gan gynnwys moleciwlau diatomig fel Hy2, hydrogen. Hwna'n rili bwysig. Felly elfen arben ei hunan sy'n cynnwys moleciwlau diatomig fan hyn yn 0. Rhif 2, mae hydrogen yn 1, oni bai bod gyda metal grŵp 1, ac yna mae'n -1. Felly mae hydrogen yn 1 neu +1, oni bai ei bod gyda metal grŵp 1, wedyn mae'n -1. Rhif 3, mae ocsigen yn -2, oni bai ei fod yn berocsid neu wedi adweithio â fflwrin, yna mae'n -1. Rhif 4, mae elfennau grŵp 1 a 2 yn 1 a 2, so +1 +2, yn ôl ei trefn. 5. Mae elfennau grŵp 6 a 7 yn -2 a -1 yn ôl ei trefn. Felly bydd clorin er enghraifft yn grŵp 7 a rhif neu cyflwr ocsidiad o -1. 6. Rhaid i rifau ocsidiad yr elfennau mewn cyfansoddyn neu ion adio i roi 0, neu wefr yr ion. Felly dyna ni rheolau i chi gofio. Wrth i chi wneud enghreifftiau, defnyddiwch hwn i helpu chi, a cyn hir fi'n siŵr bod chi'n cofio'r rheolau yma heb unrhyw gymorth. Pwysig, nid yw'r rhif ocsidiad yn awgrymu bod gwefr. Er enghraifft, mewn MnO4-, y rhifau ocsidiad yw manganese 7 a 4 ocsigen, so 4 lluosi -2, gan rhoi cyfanswm gwefr o -1. Nid oes gwefr o 7+ ar y manganese. Felly, fi'n credu mae'n amser i ni drio cwpl o gwestiynau. A dyma nhw fan hyn. Felly, cwestiwn 1. Nodwch y cyflwr ocsidiad ar gyfer yr holl atomau yn y cyfansoddiad canlynol. Felly mae 'da ni FeCl3, H2O2, K2Cr2O7, Br2 ac H2CO3. Felly fi eisiau chi i meddwl am y rheolau yn y bocs uchod fyna a bennu beth yw cyflwr ocsidiad
pob un o'r atomau yn y cyfansoddion neu'r moleciwlau canlynol. A wedyn, cwestiwn 2, does dim rif na. Okay, cwestiwn 2, ysgrifennwch y cyflwr ocsidiad ar gyfer yr holl atomau ar ddwy ochr yr adwaith canlynol. Felly NaI plus H2SO4 yn ffurfio Na2SO4 plus I2 plus H2S plus H2O. Felly fe eisiau chi i bennu cyflwr ocsidiad ar gyfer yr holl atomau ar ddwy ochr yr adwaith canlynol. Felly, dyma ni unwaith eto, mae'n gyfle i chi nawr i stopio'r fideo ac i ail gychwyn ar ôl i chi gosod atebion i lawr. Okay, diolch yn fawr. A dyma ni, dyma'r atebion fan hyn ar yr ochr dde. Okay? Felly, ar gyfer rhif 1.1 fyna, Fe yw 3, okay? A Cl yw -1. Cofiwch, mae clorin Cl fyna yn grŵp 7, felly mae'r rhif -1 yn cael ei rhoi i hynny. Okay? Nesa, mae dyn ni hydrogen yw 1 ac ocsigen yw -1. Okay? Os chi'n cofio ro reol 3 fyna, mae ocsigen fel arfer yn -2, ond i bai ei fod yn berocsid. Okay? A dyna beth sydd dyn ni fan hyn. Berocsid, felly mae'n -1 yn yr achos yma. Okay? Nawr, ar gyfer y pwynt nesaf, dyw ocsigen ddim yn -1, oherwydd y tro yma, dyw e ddim yn berocsid neu wedi adweithio fflwrin, felly mae'n -2. Mae'r gweddill fyna, mae K, potasiwm, yn +1, mae chromiwm yn +6, a wedyn mae ocsigen yn -2, a mae 7 ohonynt fyna. Felly beth dylsech chi weld yw os chi'n ychwanegu'r holl rifau yna mewn, bydde fe'n adio i roi 0. Okay? Felly bydde'n 0 yn gyfan gwbl. Bromin, Br2, okay? Cofiwch, mae gan bob elfen rhif ocsidiad o 0 gan gynnwys moleciwlau diatomig. Felly mae Br2 yn moleciwl diatomig, felly mae hwn hefyd yn 0. Yr un olaf yna, H2CO3, ocsigen yn -2, fel mae e fel arfer yn, heb law am ambell i enghraifft. Mae'r carbon yn +4 ac mae'r hydrogen yn +1. Cofio, mae hydrogen yn +1, ond i bai ei fod gyda metal grŵp 1, a wedyn mae'n -1. Okay? Okay, gobeithio wnaethoch chi iawn fyna. Os na, cofiwch i ail edrych dros y rheolau, a wedyn ceisiwch ar rhain unwaith eto, heb edrych ar yr atebion wrth gwrs. Wedyn, yr ail rhan, ysgrifennwch y cyflwr ocsidiad ar gyfer yr holl atomau ar ddwy ochr yr adwaith canlynol. Os yw'n cydbwys, okay. Felly, beth fi wedi wneud yw rhoi rhain yn las ac yn goch, okay, mwyn i chi weld yr atebion yn fwy clir. Felly, y sodiwm fan hyn yn 1, Na yn 1, felly mae I yn -1. Wedyn mae ti H2SO4, felly mae hydrogen yn 1, fel mae e fel arfer, a mae S neu sulfur yn +6, ac mae ocsigen yn -2, fel mae e fel arfer. Wedyn, yn goch o'r ochr arall yr hyfaliad, mae sodiwm yn 1, mae sulfur yn +6, mae ocsigen yn -2. Mae iodine, cofiwch, mae fe'n moleciwl diatomig, felly 0 ar gyfer I2. Wedyn H2S, mae hydrogen yn 1, a mae sulfur yn -2. Mae yn grŵp 6, cofiwch, felly mae elfennau grŵp 6 yn -2. Ac yn ola, mae dyn ni dŵr fyna, so hydrogen yn +1, ac mae ocsigen unwaith eto yn -2. Felly fi'n gobeithio erbyn nawr bod chi'n dechrau gweld
yr un fath o bethau yn codi trwy'r amser, yr un fath o batrymau, a gobeithio chi'n dechrau cofio rhai o'r reolau yma. Felly, triwch mwy a mwy o gwestiynau fel hyn i sicrhau bod chi yn hyderus. Yr elfennau bloc S. Mae'r elfennau hyn i gyd yn fetelau adweithiol, electropositif, hynny'n meddwl electronegatifau ddiesel, sy'n ffurfio cationau sydd â rhifau ocsidiad 1 neu 2 yn ôl rhif eu grŵp. Maen nhw'n ffurfio ocsidau gyda ocsigen ac aer, enghraifft calsiwm plus O2 neu hanner O2 yn creu calsiwm ocsid. Maen nhw'n rhyddhau hydrogen wrth adweithio â dŵr gan ffurfio ocsid neu hydrocsid. A dyma ni enghraifft islaw yna, Na plus H2O yn creu sodium hydrocsid, sef NaOH, plus hydrogen. Mae adwaith elfennau grŵp 1 a grŵp 2 ag asidau yn debyg i hyn heb law bod halwyn cael ei ffurfio. Enghraifft, Mg plus 2HCl yn creu MgCl2 plus H2. Okay? Felly, dyna chi elfennau bloc S. I barhau gyda hwn, mae'r elfennau yn y ddau grŵp yn adweithio yn nodweddiadol fel rhydwythyddion gan rhoi electron neu electronau i rydwytho'r asid neu'r dŵr i hydrogen a chael ei ocsidio wrth wneud hyn. Felly, os ni'n edrych ar enghraifft a fi wedi rhoi y rhifau ocsidiad o dan y gwahanol atomau. Felly mae magnesiwm i ddechrau yn 0, okay? Ac yn yr adwaith yma, mae'r rhif ocsidiad yn newid i 2. Okay? A wedyn ar gyfer asid hydroclorig, mae'r hydrogen yn 1 a mae'r clorid yn -1. A mae'r hydrogen fyna yn symud i 0 neu newid i 0 achos mae e nawr yn elfen neu moleciwl diatomig a mae'r clorid yn aros yn -1. Okay? Felly'r magnesiwm a'r magnesiwm a'r hydrogen sydd yn newid rhif ocsidiad fan hyn. A gan bod un yn mynd lan ac un yn mynd i lawr, mae hwn yn enghraifft o adwaith redox. Yn yr holl achosion hyn, mae adweithiad yn cynyddu i lawr y grŵp ac mae elfennau grŵp 1 yn fwy adweithiol na grŵp 2. Unwaith eto, mae dy fi sleid defnyddiol i chi fan hyn. Llwyth o wybodaeth fi'n gwybod, ond roedd well dy fi rhoi hwn i fyny eich cyfer. Eto o nodiadau Bangor. Okay? Felly, bach o wybodaeth fyna, adweithiad yn cynyddu wrth fynd i lawr, grŵp 1 a grŵp 2 sydd yn ei fan hyn. Mae'r ddau grŵp yn ffurfio ocsidau gyda ocsigen neu aer, a mae'r enghraifft yna o hafaliad un gyda sodium ac ocsigen ac un magnesiwm ac ocsigen. Wrth adweithio dŵr, mae metelau grŵp 1 a 2 yn ffurfio hydrocsidau. Okay, felly enghraifft arall o fyna lle mae sodium hydrocsid yn ffurfio, neu mae magnesiwm hydrocsid yn ffurfio. Lle hyd yn hyn, debyg iawn. Mae magnesiwm yn adweithio'n araf iawn â dŵr ac yn ffurfio ocsid ag ager. Mae ocsidau hydrocsidau yn fasig ac yn adweithio ag asidau i ffurfio halwyn a dŵr. Mae pob halwyn grŵp 1 yn hydawdd mewn dŵr. Mae hwnna'n bwysig i gofio. Mae hydoddedd yn codi yn aml. Mae hydoddedd halwynau a'r lliwiau fflam sydd wedi dangos ar enwau'r elfennau uchod yn bwysig iawn ym maes dadansoddi ansoddol. Hynny yw, wrth geisio adnabod halwyn anhysbys. Felly, holl bwysig bod chi'n dysgu lliwiau fflam fyna sydd wedi ysgrifennu wrth yr elfennau. Wedyn hydoddedd halwynau grŵp 2. Wel, mae hwn yn amrywio. Hydrocsidau. Mae magnesiwm hydrocsid yn anhydawdd mewn dŵr, ond mae hydoddedd yn cynyddu wrth fynd i lawr y grŵp. Okay, felly, hydoddedd hydrocsidau yn cynyddu wrth fynd lawr y grŵp. Sylffadau, mae bariwm sylffad yn anhydawdd, ond mae hydoddedd yn lleihau wrth i fynd i lawr y grŵp. Okay, unwaith eto.
Ond mae hwn yn lleihau wrth fynd i lawr y grŵp. Roedd yr hydrocsidau yn cynyddu wrth fynd i lawr y grŵp. Carbonadau, mae pob carbonad grŵp 2 yn anhydawdd. Neis y cynhawdd i gofio. Neitradau, mae pob neitrad grŵp 2 yn hydawdd. Eto, un syml i gofio. Sefydlogrwydd thermol, thermal stability. Mae carbonadau a hydrocsidau grŵp 2 yn gallu cael ei ddadelfennu gan fres. Mae yna arbrawf hefyd efallai byddwch chi'n wneud yn seiliedig ar carbonadau a'r sefydlogrwydd thermol. Maent yn mynd yn fwy sefydlog mewn gwres wrth i chi fynd i lawr y grŵp. A wedyn rhywbeth ychwanegol fyna, mae calsiwm carbonad yn bwysig mewn systemau byw ac anorganig fel creigiau. Mae calsiwm ffosfad yn un o gydrannau hanfodol meinwe asgwrn. Mae ionau calsiwm a magnesiwm hefyd yn hanfodol i Cemeg systemau byw, enghraifft chlorophyll a gweithredu cychyrau ac yn y blaen. Felly tipyn o wybodaeth i chi fyna. Bwysig iawn bod chi'n cofio hwn a bod chi'n hyderus gyda hwn achos mae yna nifer o gwestiynau yn mynd i godi ar yr uned yma lle mae angen i chi wybod y tueddiadau. Unwaith eto, mwy o wybodaeth fi wedi rhoi ar y sleidiau fan hyn mwyn i chi i edrych ar. Felly hydoddedd mewn dŵr unwaith eto. Bach o ail ddweud fan hyn, ond wedi geirio mewn ffordd gwahanol. Mae pob cyfansawdd grŵp 1 yn hydawdd. Dydy llawer o gyfansoddion grŵp 2 ddim yn hydawdd. Dyma rai tueddiadau ar gyfer cyfansoddion grŵp 2. Mae pob neitrad yn hydawdd. Mae pob carbonad yn anhydawdd. Mae hydrocsidau yn fwy hydawdd wrth chi fynd lawr y grŵp. Mae magnesiwm hydrocsid yn anhydawdd. Mae bariwm hydrocsid yn hydawdd. A wedyn mae ydych chi enghraifft o hyfaliad fyna. Mae sylffidau'n mynd yn llai hydawdd wrth i chi fynd lawr y grŵp, felly mae magnesiwm sylffad yn hydawdd a bariwm sylffad yn anhydawdd. Felly hydoddedd fyna yn rhywbeth rili bwysig i chi wybod. A wedyn unwaith eto mae dyn ni sefydlogrwydd thermol, hydrocsidau a charbonadau. Mae hydrocsidau grŵp 2 o gael ei gynhesu yn dadelfennu i'r ocsid a stêm neu ager. Mae pob carbonad grŵp 2 yn dadelfennu o gael ei gynhesu i'r ocsid a charbon deuocsid. Mae sefydlogrwydd thermol yn cynyddu yn y ddau wrth i chi fynd i lawr y grŵp. Mae modd dangos y duedd ar gyfer carbonadau yn y labordy trwy eu cynhesu a gweld pa mor hir mae'n cymryd i'r carbon deuocsid sy'n cael ei ffurfio droi dŵr calch yn gymylog. Felly, y frawddeg olaf yna, dyna beth nes i sôn rhyw 30 eiliad yn ôl o ran arbrawf. So dyma arbrawf efallai bydd angen i chi wneud os nad ydych chi wedi yn barod ar sefydlogrwydd carbonadau. Nawr ni'n symud i grŵp 7. Ac unwaith eto, mae dyn ni sleid bach neis fan hyn sy'n crynhoi'r hyn mae angen i chi wybod ar grŵp 7. Felly mae grŵp 7 wrth gwrs yn mynd o fflwrin lawr i astatine fyna. Y rhain yw'r elfennau mwyaf electronegatif. Beth mae hwnna'n meddwl? Wel, maent yn adweithio i ffurfio anaionau a chyflwr ocsidiad o -1. Mae'r adwaith canlynol yn dangos eu bod nhw wedi cael eu rhydwytho. Felly edrychwch ar yr adwaith fyna. Mae clorin Cl2 yn 0 achos mae'n moleciwl ddiatomig. Ac wrth adweithio mae hwnna yn newid i -1. Felly mae wedi cael ei rhydwytho fyna. Mae'r rhif ocsidiad yn lleihau wrth gwrs 0 i -1. Mae adweithiau halogenau yn lleihau wrth fynd i lawr y grŵp. Mae hyn yn cyd-fynd gyda'r ffaith bod ei pŵer ocsidion lleihau wrth fynd i lawr y grŵp, llai tebygol o allu denu electronau oherwydd bod maint yr atom yn cynyddu. Llai effaith gan y niwclews ar y plisgyn electron allanol.
Maent yn medru dadleoli ionau halyd oddi wrth halwynau os yw'r ion halyd yn is yn y grŵp na'r halogen. Felly yn yr enghraifft yma, fel gallwch chi weld, mae'r clorin yn fwy adweithol na'r bromid ac felly mae rheina'n cyfnewid llefydd. Mae ymdodbwyntiau'n cynyddu wrth fynd i lawr y grŵp. Mae hyn oherwydd bod y grymoedd rhwng foleciwlaidd yn mynd yn gryfach wrth i'r atom fynd yn fwy. Mae mwy o electronau'n ymwneud â rhyngweithiadau deipol a nwythol deipol sy'n creu grym i ddal y moleciwlau at ei gilydd. A mae yna ddiagram neis i ddangos hynny. A wedyn adnabod ionau halyd. Os ydych chi'n adweithio ionau halyd a hydoddiant arian nitrad mewn asid nitrig gwanedig, bydd gwaddodion gwahanol lliw o'r arian halyd yn ffurfio. Felly, fi'n siŵr bod chi'n cofio hwn. Falle yr unig peth bydd rhaid i chi i edrych dros unwaith eto yw'r cam ola, lle mae yna amonia yn cael ei ychwanegu. Lle ar gyfer clorid, lliw gwaddod arian clorid yw gwyn. A dyw'r gwaddod yma ddim yn hydoddi mewn amonia dyfrllyd. Bromid, fyna i adnabod hwn, mae dyn ni gwaddod lliw hufen o arian bromid. Ydy'r gwaddod yn hydoddi mewn amonia dyfrllyd? Nac ydy. Okay, mae rhaid i chi ddefnyddio amonia crynodedig fyna i hydoddi fe. Ac yn ola, ionau iodid. Mae lliw'r gwaddod arian iodid yn melyn golau. Ydy'r gwaddod yn hydoddi mewn unrhyw crynodiad o amonia? Na. Okay? Felly mae hwn yn brawf pwysig wrth adnabod ionau anorganig. Please, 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 cofiwch rheina. Okay. Ac unwaith eto, mae dyn ni fan hyn mwy o wybodaeth wedi crynhoi mewn ffordd gwahanol gyda'r gobaith o falle bod chi'n darllen rhywbeth mewn stael, mewn fformat gwahanol, a mae hwnna'n helpu i bob fath o ddysgwr. Felly, prawf am ionau halyd, chi'n gallu gweld fyna, mae yna fwy o wybodaeth ar hynny. Tueddiadau, cemeg halogenau grŵp 7. Yr unig peth efallai i ail ddweud yw'r dadleoli. Nes i ddim sôn y gair dadleoli, ddwedais i bod clorin yn fwy adweithiol na bromin ac yn mynd i dadleoli'r bromin. Nes i ddim defnyddio'r gair dadleoli. Felly, sicrhewch bod chi'n hapus gyda hynny. Felly, cwpl o gwestiynau i chi nawr i drio, gan fy mod i wedi siarad tipyn. Cwestiynau gyntaf. Pa un o'r ychwanegiadau canlynol fydd yn rhoi gwaddod? Okay. Felly mae dyn ni A, Ba2 plus OH minus. Felly, beth sy'n digwydd fyna wrth gwrs yw chi'n mynd i greu bariwm hydroxid. So, ydy hwnna yn rhoi gwaddod neu beidio. Nesa, mae Ca2 plus a CO3 2 minus. Felly mae hwnna'n mynd i ffurfio calsiwm carbonad. Ydy hwnna'n gwaddod neu beidio. A wedyn yn ola, Ba2 plus a SO4 2 minus. Felly mae'r ddau yna yn mynd i cyfuno i greu bariwm sylffad. Felly edrychwch ar y tri fyna, ydy'r gwaddod fyna yn hydawdd neu anhydawdd. Dyna beth i chi angen gofio. Ydych chi'n cofio'r tueddiadau? Ydych chi'n cofio'r wybodaeth o'r sleidiau cyn? Okay. Gewn ni weld. Ac yn yr ail gwestiwn fyna, nodwch ganlyniad, os oes canlyniad, o ychwanegu A, iodine at hydoddiant potasiwm bromid, a B, clorin at sodiwm bromid dyfrllyd. Okay, felly, gobeithio chi'n cofio'r wybodaeth cyn. Pob lwc, stopiwch y fideo nawr mwyn ceisio ar y cwestiynau yma ac ail ddechreuwch i weld yr atebion. Felly dyma'r atebion.
Pa un o'r ychwanegiadau canlynol fydd yn rhoi gwaddod? Wel, mae'r un gyntaf A fyna yn creu bariwm hydrocsid. Mae bariwm hydrocsid yn hydawdd, felly ni fydd gwaddod yn cael ei ffurfio. Felly B a C yn unig fydd yn rhoi gwaddod fyna. Pam? Oherwydd mae calsiwm carbonat a bariwm sylffad yn anhydawdd. Okay, felly mae hwnna'n meddwl bod gwaddod yn ffurfio. Yr un nesaf, nodwch ganlyniad. Okay, os oes canlyniad o ychwanegu iodine hydoddiant potasiwm bromid, wel, dim canlyniad fyna, oherwydd mae iodine yn islawr yn grŵp 7 na bromin, felly dyw e ddim yn gallu dadleoli fan hyn. Okay? Dyw'r iodine a'r bromin ddim yn gallu cyfnewid lle. A wedyn B, clorin a sodium bromid dyfrllyd. Wel, i'r gwrthwyneb, mae clorin yn fwy adweithio na bromin, ac felly mi fydd na ddadleoliad yn digwydd fan hyn. A canlyniad hynna yw caiff bromin ei ryddhau. Be sy'n digwydd i'r clorin? Wel, mae hynny'n bondio at y sodiwm i ffurfio sodiwm clorid. Reit then, felly ni'n ddod tuag at diwedd yr uned nawr. Mae yna cwpl o bethau ar ôl. Un o'r reina yw defnydd clorin a fflwrid i drin dŵr. Caiff clorin ei ddefnyddio i drin dŵr oherwydd mae'n lladd bacteria pathogenaidd a feirysau ac atal clefydau difrifol fel teiffod a cholera rhag ddigwydd. Mae'n cael ei ychwanegu ar ffurf elfen nwyol fel arfer ac mae'n sefydlu'r equilibriwm isod mewn dŵr. Caiff fflwrid ei ychwanegu at ddŵr a ffast danedd. Mae fflwrid yn lleihau pydredd danedd sy'n cael ei achosi wrth i geudodau ffurfio a hefyd drwy gryfhau esgyrn, sydd felly yn lleihau osteoporosis. Mae'n cael ei ychwanegu ar ffurf asid fflwrosilic, sodiwm fflwrosilicad neu sodiwm fflwrid. Mae effeithiau clorid a fflwrid yn buddiol ar grynodiadau llai nag 1 rhan mewn miliwn neu ppm parts per million. Ar grynodiadau uwch wrth gwrs, bydde fe'n rhy beryglus a bydde'n wenwynig i chi wedyn. Okay? Felly, chi ond angen crynodiadau bach sy'n ddigon effeithiol i lladd bacteria ac yn y blaen. Felly, manteision ac anfanteision, mae'n bosib bydd angen i chi drafod hwn, neu bod yn ymwybodol o'r ddwy ochr y dadl fan hyn. Clorin, wel, cholera wedi cael ei ddileudo yna un mantais er enghraifft, ond gwrthwynebiadau moesegol. Mae rai bobl yn meddwl bod ychwanegu clorin at ddŵr yn rhywbeth sydd yn tynnu rhyddid oddi wrthynt, ac mae well gan bobl i ychwanegu clorin eu hunan neu cael fwy o reolaeth. Okay? Mae hwn yn rhywbeth mae rhywun yn penderfynu drostynt ac mae nifer o bobl yn erbyn hwn. Fflwrid, wrth gwrs un o'r manteision yw mae llai o achosion pydredd danedd sy'n wych, ond yn anffodus, anfantais yw gall gormod o fflwrid neu fflwrid achosi fflwrosis, lle mae yna smotiau gwyn ar eich ddanedd yn ffurfio, ac unwaith eto wrthwynebiadau moesegol, fel nes i ddweud, cyn llai o ryddid, llai o ddewis gan bobl beth sydd yn cyflenwad dŵr a mae nifer yn erbyn hwn. Well dyn nhw i benderfynu os oes fflwrid yn cael ei ychwanegu neu beidio. Okay. Reit, felly dyma ni y sleid ola o wybodaeth nawr. A y peth ola bydd angen i chi wybod yn yr uned tabl cyfnodol yw wybodaeth am ffurfio halwynau hydawdd. Nawr, ar yr ochr dde, fi wedi rhoi fyna o nodiadau Bangor jyst crynodeb o ffurfio halen yn gyffredinol. Felly mae yna wybodaeth fyna o ffurfio halwynau anhydawdd, ond hefyd halwynau hydawdd fyna. Felly edrychwch ar hwnna os hoffech.
Ond jyst i fynd trwy ffurfio halwynau hydawdd, fi eisiau edrych ar yr hyfaliad neu'r adwaith rhwng asid sulfwrig a copr ocsid. Nawr, wrth i chi adweithio copr ocsid ac asid sulfwrig, mae copr sylffad yn ffurfio ac hefyd dŵr. A dyma'r camau o sut i greu y copr sylffad, ond arbennu hunan heb y dŵr fel crisialau. Felly cam 1, mae copr ocsid mewn gormodedd yn cael ei ychwanegu at asid sulfwrig gwanedig, a mae hwn yn cael ei cymysgu, a mae'r hydoddiant yn troi'n las wrth i'r copr sylffad ffurfio. Mae'r copr ocsid yn powdwr du, felly byddwch chi'n gweld y gwahaniaeth mewn lliw wrth i'r adwaith mynd ymlaen. Rhif 2, mae'r holl asid wedi adweithio, gan bod ni wedi defnyddio gormodedd o copr ocsid. Caiff y gormodedd o solid wedyn ei ddileu drwy hidlo, felly mae unrhyw copr ocsid sydd ar ôl yn cael ei dynnu allan o'r hydoddiant trwy hidlo gan ddefnyddio twndys a papur hidlo. Mae'r copr ocsid yn aros ar y papur hidlo a wedyn copr sylffad a dŵr sydd yn llifo trwy'r papur hidlo. Caiff yr hydoddiant i'w rysogi mwyn anweddu rhywfaint o ddŵr. Ar ôl i chi gasglu'r hydoddiant o copr sylffad a dŵr, beth sydd angen wneud yw cael gwared a chydig o'r ddŵr yna, felly mae'n cael ei rysogi mewn disgl anweddu. A wedyn cam 4, mae'n cael ei adael i oeri am y crisialau glas o copr sylffad yn dechrau ffurfio. Nawr, un cwestiwn sydd yn codi yn aml yw pam ddim anweddu'r holl ddŵr bant wrth rysogi? Wel, os ydych chi'n gwneud hynny, bydd y crisialau sy'n ffurfio, crisialau copr sylffad, yn rili fach. A yr mwy araf mae'r broses o anweddu, y mwyaf yw maint y crisialau copr sylffad. Felly, gwrysogwch i ddechrau mwyn cael gwared ag ychydig o ddŵr ac i helpu'r broses i barhau, ond wedyn cymrwch y ddisgl anweddu bant o'r gwres a gadewch rywle enghraifft silffenest yn yr haul i barhau gyda'r broses anweddu, achos mae hwnna'n llawer fwy araf a bydd y crisialau sy'n ffurfio, fel ddwedais yn barod, yn fwy mewn maint. Felly, hoffwn i ddweud ddiolch yn fawr iawn am wrando i'r sesiwn yma ar y tabl cyfnodol. Mae yna gwestiynau trwy'r PowerPoint, gobeithio chi wedi trio rhain. Cofiwch fwy o ymarfer i chi wneud y gorau byth, felly edrychwch am gwestiynau eraill. Mae yna llwyth o gwestiynau ar wefan Cybac hefyd i chi edrych arno ac yn y wers lyfrau. Ond hefyd cofiwch i fynd ar wefan Carlem Cymru, mae'r cyfeiriad yna, lle fe gewch chi mynediad at lwyth o wybodaeth, llwyth o bynciau ac wrth gwrs nifer o unedau Cemeg Uwch Gyfrannol i helpu chi wrth i chi astudio. Diolch yn fawr, hwyl am y tro, gweld chi tro nesaf.